Kātahi anō te Pirimia, a John Key, ka whakamana i ngā kōrero i pānuitia atu rā e mātou o Te Karere i tērā wiki. Arā, kua whakawhiwhia a Hēkia Parata ki tētahi tūranga minita. Kua tukuna ngā mahi o mua a Pansy Wong ki a ia, arā, kua tohua a ia hei minita i ngā take wāhine, take Ko au matawaka e hoki. whakakī te, te tūranga kua whakawātea e, e tō mātou hoa mahi, ā, nāianei o ākuni ka, ka tīmata au te minitatanga mō ngā take e pā ana ki te wahine, ā, ki te hunga manene, ā, me ētahi atu hei, hei minita tāpiri ki a Jerry Brownlee, ā, ki a Nick Smith mō te ACC, ā, ki te wahine rangatira a Tāriana, ā, mō te hunga NGOs. Ahakoa te mahi nui kei mua i a Parata, he kaimahi o mua a ia o te kāwanatanga. Nō reira e mātau ana ia ki ngā uauatanga o te mahi minita. Kei te pānui pukapuka ahau, ngā kōrero e pā ana ki ēnei mahi, ā, kei te whakarongo ahau ki ngā āpiha o tēnā, o tēnā o ngā minitatanga, ā, me te whakahaere ngā, ngā āhuatanga o te Pāremata āpōpō ka, ka tū anō te whare, ka, ka haere anō te, ngā mahi a te whare Pāremata, ā, hei te Wenerei, hei te Taite pea, ā, ka tuku oati ki mua i te aroaro o te Kāwanatanga o te Pāremata mō te minitatanga.